Sráidteach é an conradh ceilteach a bhunú in Ireland. Búntaach ar nó é conradh ceilteach a bheith ag éibriú ar sonna díosa Celtic. Sé sin trínar gotar sanú ó trí cuasaí polaiteol. Tá sé ríshábhdach ar gcultúr sprága is a cosint, mar bhfuil leis ar neamhtheas agus leis líne ar neamhtheas éagsúla siúd. Bé Éireannach, Albanach, Mananach, Brathnach, Cornach a Brotánach sú. Sé mithúram go ceart dúnar deangacha héan a bheith an ceangal tábhachtach aidrainn agus muide inar gcóman. Bheadh sé sin na craoladh den neachtas seo. Mar le cúrsaí polaiteol den conradh ceilteach go bhfolfann go fearsanta go méadar go mbeadh an conradh ceilteach bunaithe ar mhónú scéanna leis an gcomharla lochlanacha nó Nordic Council mar tugadh ar Rias Mearla. Deich bur dír, deich bur cultúr agus deich an conradh. Bíomh ar éigent ar leachnamh Gaeilge. Seán Matt.